Ngithobe kakhulu kube ingcenye yalomhlangano lomkhulu kangaka. I want to convey my heart greetings first Ngifuna to His Majesty King Mswati III. I say, long live. Ngifuna kwengcisa kuthobeka kwami lokukhulu kusilo semhlaba ingwenyama yemaSwati ngithi ayiphile kube kude. And I do the same to Her Majesty Ndlovukazi. I say, long live. Ngisho kanjalo nakundlovukazi yemhlaba ngithi ayiphile kube kude. I come from very far with these meetings. Ngiqhamuka khashane ke nalemhlangano lena. I have been invited in many places or in many years for these meetings. Ngimenyiwe ke phambilini eminyakeni lemide kule mhlangano lenjena ke. And this year, when I came, I thought we were going to gather again on an open air under the trees. And I was surprised. There is this beautiful cathedral. Nalonyaka ke nasimema ke sengcisa lesimemo bengicabanga ukuthi sidabe singephandle nje kanti ngidawumangala kufika endzaweni lenhle kanjena. Yeah, this is beautiful. Kuhle kakhulu asishele. This is beautiful. Kuhle kakhulu. The nation is blessed Lesive sibusekile ngempela. To have a vision of this kind. Kuba nembono walolu hlobo lolu. Amen. Amen. If you are inside, you may think we are in America in a certain cathedral somewhere in Texas. Awula ngikhathi ke wacabanga ukuthi mhlawumbe siseMerica ikhathi eTexas. This is beautiful. Kuhle kakhulu. Amen. Amen. I'm going to read two passages of scriptures and then I share the mind of God. Ngitawufundza ke tincenye letimbili tembhalo bese ngihlephula inhlitiyo yaNkulunkulu. I will read First Kings chapter 19, Ngitawufundza incwadi yemakhosi sehluko se-15. 19 verse 4. Ivesi lesine. It reads thus: Ifundzeka kanjena. And he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a broom tree. And he prayed that he might die and said, "It is enough, O Lord. Now take my life, for I am not better than my fathers." And I will add this scripture with Numbers 23, verse 20. Ndawungeta ke lesi leli scripture lesi na Numbers 3 verse 20. Numbers 23, Numbers 23, Numeri 23 verse 20. Verse 20. This is Balaam the prophet speaking. uBalaam ke umprofeti akhuluma ke lo. He was pleaded by Balak to curse the nation of Israel. Uncengwa nguBhalaki ukuthi aqalekise lesive saka Israel. And finally, he brought forth this answer. Ekugcineni ke uletha naye imphendvulo naye. He said, Uthi ke, "Behold, bhekani ke, I have received a command to bless. Sengithole umyaleto wekuthi ngibusise. He has blessed. Loyo lobusisile, God has blessed. uNkulunkulu sobusisile. I cannot reverse it." Ngeke ngakubuyisela emuva. When God had blessed, NaNkulunkulu sabusisile, even if people hate you, noma abantu bakuzonda nganani, even if they call you by names, noma bakubita ngemagama lathini, even if they try to ignore you, noma bazama kukuzonda ke, nobody can reverse the blessing. But kude longajikisa sibusiso. If Swaziland is blessed, Swatini lakabusisekile, it does not matter which country does not approve Swaziland, but nobody can reverse the blessing. Akukhathalekile ukuthi ngisiphi isive lesingavumelana naloko nasibusiswe uNkulunkulu lokho kumile. If God has blessed, NaNkulunkulu abusisile, nobody can reverse it. Kude longabuyisa leso sibusiso leso. And I want to say to everyone seated here, Angisho kuwo wonke lohleli lapha, if you are blessed, nawubusisekile, don't panic. Ungesabi lutho. Let them talk. Ayekele bakhulume. Let them call you names, Ayekele bakubite ngemagama, but nobody can reverse it. Kodwa kude longabuyisela emuva sibusiso sakho. And we want to believe. And siyamkholelwa uNkulunkulu that this nation, uthi lesive lesi through His Majesty King Mswati, ngengwenyama yakhe eMswati they are blessed sibusisekile and nobody can reverse it kude longabuyisa lokho emuva because they are blessed. ngoba sibusisekile. Haleluya. I want to share briefly on this topic. Angihlephule kafishane ngalendzaba le. When you feel like giving up, Nawutiva kwangathi ufuna kubuyela emuva, please don't. Ungabuyeli emuva. I want to repeat this. Ufuna ukuphindza lokho. When you feel like giving up, Awutiva ungathi uphela amandla ubuyele emuva, please don't. Ungabuyeli emuva. Because you are blessed. Ngoba ubusisekile. This is the major prophet Elijah. Lona ngumprofeti lomkhulu Elijah. After he was criticized by Jezebel, the wife to King Ahab. Emva kokuthi agqekwe nguJezebel inkosikazi yaAhab. After a death threat, After emva kokuthi amusabise ngokumbulala. Elijah ran for his own life. Wabaleka ke Elijah. He came under a broom tree. Wafika phasi kwesihlahla tsite. He slept there Walala khona. Under discouragement. Ajivaze kakhulu. And then he addressed God Wasemva kwaloko sowukhumana naNkulunkulu in prayer. Emthandazweni. He said to God, Wathi ke kuSimakadze ke, "Lord, take my life uNkulunkulu thatha impilo yami because this is too much for me." ngoba lokhu sekuningi kakhulu kimi. Three things I'm sharing with you. Kuthathu ke le ndakuhlephula nani. Kwekuqala, The spirit of giving up attacks leaders of note. Moya wekujivazeka uhlasela lebaholi labagqamile. Elijah was not a small prophet, Elijah wangasinje umprofeti lomncane, but he was attacked by the feeling of giving up. Kodwa wahlaselwa wajivazeka safuna nekubuyela emuva. He had performed multiple of miracles. Abenza imangaliso leminengi kakhulu. He had called the fire down. Abepite umlilo etule ezulwini. He had killed 400 prophets of Baal. Ababulale 400 baprofeti baBhali. He has prayed for the oil and the flour to increase. Wathandazela ukuthi oyili nakolo aphakame. He resurrected the boy who was dead. Wavusa umfana omncane lobekafile. But the feeling of giving up did not respect the miracle. Kodwa moya wekujivazeka yonke lemangaliso leyo akayihloniphanga. There are times in this life Kunetikhathi kule mpilo lena where all of us la sonke feel like giving up. Sitiva kwangathi singabuyela emuva siphose lithawula. It's not what people see from the outside. Akusiko lokubona abantu ngephandle. It is what is inside you. Naku lokwenteka ngekhathi kuwe. Elijah did not know Elijah bengathi ke that if God was to kill him, uthi kube uNkulunkulu abengambulala, there would not be one death. Bengeke kube nekufa kunye ke. There will be the death of Hazael, whom he had still to anoint. Bekutaba kufa benkosi Hazael lebekumele ukuthi ayigqobe nayo. There will still be the death of Jehu, whom he needed to anoint. Bekutaba nekufa kwaJehu naye bekumele ukuthi amgqobe. There will still be the death of Elisha, whom he still need to anoint. Bekutaba nekufa kwaElisha naye bekumele ukuthi amgqobe. I say to you seated, Ithi kuba uhleli phasi, you can't give up. Ngeke wabuyele emuva. You can't die at this time. Ngeke ufe You ngalesikhathi can't lesi. quit at this time. Ngeke ubuyele emuva Because ya. God has stored in you Ngoba uNkulunkulu ugcine kuwe the anointing ugqobo of others. of lalaba. You will empower others. Utawuqinisa You will labanye. give courage to others. Utawuqinisa labanye. I refuse on your behalf. Yala esigabeni sakho. You can't die. Ngeke ufe. And David says, David uthi "I ke shall not die. uthi ngeke ngife. I shall live Ngitawuphila and declare the works of the Lord. Kumemetela imisebenzi yaNkulunkulu wami. You don't know what is in store inside you. Awati kutsi kugcisheni phakathi kwakho. I plead with you Ngiyakuncenga when you feel like giving up. Nawutiva wangathi ufuna kubuyela emuva. For the sake of the blessing Ngenxa yalesibusiso of Hazael, saHazayeli, blessing of Jehu, sasaJehu, the blessing of Elisha, saElisha, don't give up. Ungabuyeli emuva. The spirit of giving up Moya wekujivazeka ke attacked Moses, sahlasela naMose, a great leader umholi lomkhulu who was appointed by God. Wakhethwa nguNkulunkulu. You couldn't believe these words coming from the lips of Moses. Ungamangala ukuthi lamagama lanjena ngabuya kuMoses. When the congregation of Israel Nasive saka-Israyeli was complaining around Moses, sasikhala kuMose, they said to him, bathi kuye, "Give us meat." "Sinike inyama." There were more than 600,000 men who needed meat, not counting the women. Kwakumadoda ke la 600,000 lawo. 600,000 Emadoda who needed meat. lebakadzinga inyama. And Moses went to God. Mose wasuya kuNkulunkulu ke. He said, Wathi kuNkulunkulu, "I cannot bear this burden of the people who need meat." Uthi lo mthwalo walabantu abadzinga inyama usuyangehlula uNkulunkulu. Then he spoke words of giving up. Wasukhuluma amagama ekujivazeka. He said, Wathi kuNkulunkulu, in Numbers, Moses said, in Numbers 11, verse 15, wathi Moses said, encwadini yaNumeri 11 verse 15, "If you treat me like this, uma uNkulunkulu ungiphatha ngalolu hlobo lolu, kill me here wathi ngibulale khona lapha and now." Khona manje. It's like these words belong to Moses. Ungamangala ukuthi amagama abuya kuMose lawo. But there are people in this life Kodwa kunebantu kule mpilo lesikuyo le who wish God could end their life now. Labafisa kwangathi uNkulunkulu angababulala manje. I'm saying to you, Ithi kuwe, if you feel like giving up, mawudiva ngathi ungabuyela emuva, remember you are not the product of your own feelings. Khumbula ukuthi awusiyo awusiphumela wemizwa yakho. You can't be driven by feelings. Ngeke uhanjiswe noma kuqhutshwe mizwa yakho. Can I address Moses in absentia? Asengikhuluma naMose noma ngekho phakathi kwethu. Moses, Moses, you cannot give up before you deliver the Israelites. Remember your mission to deliver Israel from Egypt. Ngeke ubuyele emuva ungayiqedi inzima yakho yekukhulula sive saka-Israyeli. There is a nation to be delivered. Lesi sive sekukhululwa lesi. Even here in Swaziland, Nala eSwatini there are people still to be delivered. Kunebantu la kumele ukuthi bakhululwe. There are poor people still to be fed. Kunebantu labaswele kufuneka bondliwe. There are homeless people still need to a home. Kunebantu labadzinga emakhaya labadzinga ukuthi bakhulule kuwo. You can't give up at this. Ngeke ubuyele emuva. You are an educator. Wena ufuna bafundzise. There are still children that are birthed. Kunebantwana basele basatalwa. You need still to teach. Funa sifundzise. No, you can't give up. Ngeke ubuyele emuva. Don't mess up with the blessing of God. Ungadlali ngesibusiso saNkulunkulu. Here is another veteran, Nasi nangulomunye lomdzala eBhayibhelini. Job. Jobe. He was also attacked by the feeling. Naye wahlaselwa moya wekujivazeka. You couldn't believe what he said, talking to God. Ngeke ukhole ukuthi wathini uNkulunkulu ke. After he has lost it all, Salahlekele ngokonke. he lost camels, Walatha he amakamela. lost sheep, Walahlekelwa he dimvu. lost span of oxen and donkeys, Walahlekelwa dinkhomo takhe. and he lost his children. Walahlekelwa nabantu abakhe. And listen to him speaking. Kodwa ulalele athi ke, He said, uthi, "Let the day of my birth be erased. Uthi lelo langa lekudala kwami lisuswe emalangeni ekuphila kwami. Let me not celebrate any birthday. Uthi angalikhumbuli nokuthi ngatalwa ngaliphi ilanga. And let that night be blotted off the calendar, never again to be counted as the day of the year." Uthi lelo langa lekudala kwami alisuswe nasemalangeni ekuthi ngake ngatalwa. A righteous man, Indoda la ilungile, a perfect man, indoda leyayiqotho a kuNkulunkulu, rich man from the east indoda ecebile yasempumalanga is giving up. Yajifazeka. And I plead with you Akuncenga. when you feel like giving up, Awuthiva wangathi ufuna kubuyela emuva. remember the blessing that God has destined for you. Khumbula sibusiso lasilungisele wena uNkulunkulu. Don't give up. Ungabuyeli emuva. Job, I want to talk to you in absentia Asengikhulume nawe Jobe noma ungekho. because the latter days of Job Ngoba emalanga ekugcina aJobe were more blessed than the former days. abebusisekile emalanga akhe asemuva. He lost 5,000 sheep, Walahlekelwa di 7,000 sheep 7000 sheep in his latter days. emalangeni akhe He was ekuphila. blessed by 14,000. Wakuphindza kabili uNkulunkulu lokho. He lost 3,000 camels Walahlekelwa makamela in ngi 3000 his latter days. alanga akhe ekugcina. He was blessed by 6,000. Wakuphindza kabili naloko uNkulunkulu. He lost 10 children. Walahla abantwana He was abalishumi. blessed by 10 more. Waphindze uNkulunkulu wamphindza kabili kulaba bantwana bakhe. I want to say to you, Angithi kuwe namhla emini. the blessing of your latter days Sibusiso sakho sekugcina will be greater than the former. yaba sikhula selakudala. People will never remember who you are. Bantfu batawukhohlwa kutsi bowungubani. When God has picked you up from the dust NaNkulunkulu sakubuthile wakuphakamisa. and blessed you, Wakubusisa. it wangithatha la, Say he has lifted me up wangisusa la, and placed me somewhere. phezulu. And he lifted me Your high. latter days, your latter days. Emalanga akho asempilo. You can't give up now. Ngeke ubuyele emuva I nyalo. say your latter days. Isemalanga akho ladala. Something great is coming on your way. Okukhulu kuda kuwe. There's a blessing coming on your way. Sibusiso lesithe endleleni yakho. You can talk to your neighbor, say, neighbor. Tshela makhelwane wakho simakhelwane. The reason why people are looking at you here Bakubuka kanjena nje. is because you are seated next to me. Uthi uhleli eceleni kwami. I'm a blessed person. I'm a blessed person. Ubusisekile. You can say to your neighbor, Tshela makhelwane wakho. I say, neighbor, Uthi makhelwane please handle me with care. ambe kahle. For who knows Ngoba wathi nje that next year, uthi mhlawumbe eminyakeni lodala at this time, ngalesikhathi lesi I might be your employer. ngenteka kuba uzabe uqashwe kimi. Hallelujah. Because the blessing of the latter days Ngoba sibusiso semalanga ekugcina will be greater than the former. saba sikhulu nesasemuva. Praise the Lord. Wow. Hallelujah. Another man who was attacked, Enye indvodza liyahlaseleka it was Jesus. abanguJesu. Jesus had a feeling of giving up. Jesu naye kwamfela isikhathi lakhona wativa ungathi ngawubeka phansi. The closer he came to the cross, Asasondzele esiphambanweni the more he felt like giving up. weva kwangathi ngawubeka phansi. Whoever thought Bani bangacabanga nje that Jesus, being Jesus, ukuthi Jesu angiJesu nje had his personal will, which was not the will of the Father. abe nenthando yakhe longasho yababe wakhe. Whoever thought? Bani bangacabanga Until he came closer to the cross. aze asondzele ekuthuteni esiphambano. Then he said, Lapho athi ke If it is possible, uthi nangabe Nkosi kungenteka ke let this cup pass. lendzeba yeqe kimi le. Let me talk to Jesus. Asemxukume na Jesu. If this cup passes you, Nalendzebe Jesu yenza kuwe. who will drink it? Tawunathwa ngubani? You want Peter to drink this cup. NaPetro anathe lendzebe le. If Peter drinks this one, Nakanatha Petro. none of us will be saved. Kude tawusindziswa. You have to drink it. Inathe Jesu lendzebe le. In this life, Kule mpilo le. there is a cup of suffering written your names. Kunendzebe yekuhlupheka lebhale ligama lakho. Nobody will drink it. in your Kude life. lotayinatha ngaphandle kwakho. You'll have to drink it. Ufuna uyinathe lendzebe yakho le. Because deliverance will come through you. Ngoba khululeka tawuvela kuwe. And then Jesus said, Jesu ke uthi ke Let your will be done, thando yakho ayenteke kimi. not mine. Hayi yami inthando. You have your own will. Awukanti unenthando yakho Jesu. He couldn't give up Wala kubuyela emuva because he was already blessed. ngoba bekabusisekile. Let me wrap up by this. Asengivale ngekuthi Number two, kwesibili avoid continuous hearing from your critics. Yekela kuva ngalokuphindzisiwe kulabo labakhuluma kabi. Don't open the channel of your critics. Close it. Ungawuvuli umnyango walabo labakhuluma ngabi ngawe. Close it. Uvale. You can't keep on listening to your critics. Kungaphela kulalela labo labakhuluma kabi. What discouraged Elijah here? Lokwajivaza Elijah lapha. Because Jezebel sent a messenger to Elijah. What? She didn't come herself. She sent a message Jezebel wathumela umlayeto kuElijah and said, wathi kuye, "My gods do me anything bonkulunkulu bami abente kuwe if by this time tomorrow nangabe abente kimi uma kusasa ngalesikhathi I have not finished with you." angaqedi ngawe. When he heard that Nakeva lamagama lawo Elijah from a woman for that matter, suke emfatini ke lokho. Elijah, Elijah, don't put us down, man. ungasendeli phasi ba. How can you run from a woman like this? Ungabaleka kanjani balekele wesifazane? The prophet ran Profethi wabaleka until he slept under a broom tree. waze walala ngephasi kwesihlahla. If you keep on hearing from your critics, Nawuqhubeka uva kulabo labakhuluma kabi, you will never know the good that is in you. Ngeke ukwati buhle lobukhathi phakathi kwakho. Your critics, Labo labakhuluma kabi they wish you dead while you are still alive. bafisa kwangathi ungafa usaphila. Remember the story of the jackal and the grape and the ripe grapes. Khumbula indzaba yaJakobe. Jackals, animals. Yabojakalazi. Yeah. And the grape rape and the ripe grapes. Nemagelebisi lasavuthiwe. This is what the jackal did. Nakuke lo yabojakalazi ke. The jackal saw the grape, the cluster of ripe grapes, Lo jakalazi wabona lesithungo salamagelebisi lavuthiwe. and jumped Wasiyaphakama uzama kwababa. and missed it. Wageja. And the jackal tried again. Yaphinde wazama lo jakalazi. They must be nice, man. Uthi kufanele ngaba mnanzi lawa. Jumped Waphinde wabuyela waphakama. and missed it. Waphinde wageja. And the jackal tried for the last time. Wazama kwekugcina jakalazi. Jumped Waphakama futhi. and missed it. Wageja futhi. Now listen to the jackal's comment after the jackal missed the cluster 3 times. Lalela ke ukuthi uthini jakalazi ke sazame kathathu wehluleka. Listen to him. Uthi ke, He says, uthi ke, "After all, they are sour." uthi ekugcineni hayi akasinamnanzi. How can the ripe grapes be sour? Angaba njani amagelebisi lavuthiwe bese abamunyu? Jackal, it's because you couldn't catch the cluster. Kungoba ngoba jakalazi akakhoni kwabamba. People who have tried to be like you, Bantu abazamile bathi abanjengawe. they try to be like you. Bazama kuba njengawe. After they failed to be like you, Bese bahlule kuba njengawe ke. they will say, Bese ke bathi ke, "After all, she's sour." emva kwaloko Don't listen to them awusiko people. mnandi. Don't listen to your critics Abalaleli abo forever. bantu. Listen to people who appreciate your success story Lalela abantu laba lokhona bakukhuthata ngekuphumelela kwakho. And lastly, Kwekugcina, overcome the feeling of loneliness. ngoba lemizwa yekutiva uwedvana. Something that discouraged Elijah. Lokwenta Elijah wajivazeka. He said, Wathi "They have killed all the prophets of Israel." sebabulele bonke abaprofethi baka-Israyeli. He said, "I alone am left." Wathi Nkosi sekusele mina ngedvana. In verse 10. Verse 10. And God answered him in verse 8. Awuphendula uNkulunkulu verse 18. He said, Athi uNkulunkulu, "I still have got 7,000 prophets who did not bow for Baal." uthi ngi-7,000 baprofethi labangakhothami kuBhali. So you are not alone. Awusiwe dvana ke Elijah. I want to say to you, Asengikhulume nemuntu ke. God has got a package of blessing for you. uNkulunkulu unenqwaba yetibusiso latibekele wena. You are not the only one divorced in the world. Awusiwe dvana lohlukaniswe nemyeni wakho. Hey, if we were to call all divorced women to Somtolo Stadium, there will be no space. You are not alone, my dear. Awusiwe dvana ukuthi behlukene nawe. Mangiva, Do you hear me? you are not alone. Awusiwe dvana. You are not going through alone. Awuhambi kulesimo wedvwana. I was listening to a very powerful preacher Bengilalela umshumayeli lonemandla who has got a beautiful big church. lonesonto elihle elikhulu kakhulu. Lihle I lisonto. listened to him, Amlalela. but before he could finish, Angakaqedzi he said, utawuthi ke "Last year in my church, eminyakeni lophelile ebandleni lami ke the church board libandla lathenga ibhodi yelibandla they were against me. Bebangivukele. They wanted to fire me out of." Bebafuna kungiqosha labandleni. That was enough for me. Uthi wenele umfundisi. That was enough. Wenele umfundisi. I walked out. I said, I walked out. Waphuma umfundisi. I said, Wase uthi if a man with this big church uma indvodza can also have people who stand against him, I'm not alone. Uma indvodza yelibandla elikhulu kangaka ingamelwa abantu lokusho ukuthi angisingedvwana. I'm not alone. Angisingedvwana. I said, you are not alone. Awusiwe wedvwana. I said, you are not alone. Siwe wedvwana. You are not alone in death. Awusiwe wedvwana kuleli kweleti takho. Don't kill yourself, man. Ungatibulali. God wants to bless you. uNkulunkulu ufuna ukugusisa. Except that you are owing a certain shop or owing somebody. Let me tell you, even countries have got debt. Wemukele ukuthi ukweleta abantu matitolo nemave ayakweleta. But they don't kill themselves. Kodwa awatibulali. South Africa is in debt, South Africa iyakweleta. but it is not killing itself. But ayitibulali. Pakistan Pakistan has got 18.6 billion debt today. Ina 18 billion wetikweleti. Egypt has got 421 billion debt. Gibhithe nayo iyakweleta. Nigeria, 181 debt billion. INigeria lezo zigidi nayo. Zimbabwe, 17.7 billion. IZimbabwe kanjalo. South Africa, 288 billion. ESouth Africa kanjalo. Swaziland, Eswatini no debt. God knows the truth. uNkulunkulu wathi liqiniso. God knows the truth. uNkulunkulu wathi liqiniso. You can't kill yourself. Ngeke uthi bulale wena. You are not the only one, man. Awusiwe thwana. My interpreter here Lo umshela umfundisi. has got debts also. Isikweleti nayo. Can you say no for that one? God knows the truth. uNkulunkulu wathi liqiniso. You can't kill yourself. Ngathi bulale. There's a blessing for you. Nesibusiso sakho. When God has blessed you, uNkulunkulu sakubusisile. you can reverse it. Kude longakubuyisela emuva. Swaziland, Eswatini you are blessed. usisekile. And nobody can reverse. Kude longabuyisela emuva sibusiso sakho. I wish I were a Swazi. Ngiyafisa ukuthi ngabe ngiliswati. The way the king loves me, Lendlela inkosi lengithanda ngayo. I'll be one of the cabinet ministers. Abe nginduna yembuso. When you are blessed, Awubusisekile. nobody can reverse it. Kude longabuyisela emuva sibusiso sakho. In Jesus' name. Igama la Jesu. I want to release abundance blessing upon everyone here and outside the hall. Lakhulwa sibusiso saNkulunkulu kulokhona la nangephandle kwalelo hola namuhla. I pray, Ayi ngiyathandaza. Father, in the name of Jesus, you are the custodian of blessings. And Father, I pray for this nation. In the name of Jesus, I pray for this kingdom. Father, my God, expand your blessings to His Majesty King Mswati III, to Her Majesty Ndlovukazi. Let the blessing of the Lord come to the family, all the princesses. Let them receive blessing. And when God has blessed them, nobody can reverse the blessing. In Jesus' name, amen. Amen.